よ、ガブリエル・ミラー、わざわざここを探し出してまで訪ねてきてくれたのか。大変だっただろう。さほどの手間ではなかったさ。お前たちに会えるという喜びを思えばな。それにしてもまさか正面から堂々と来るとは。意外に礼儀正しいタイプだったのか。正面から攻めようが裏口から攻めようが結果は変わるまい。余裕だな。油断してると足元を救われるぜ。救ってみせてから言うことだ。お前たちにできればの話だがな。呼吸が。気をしっかり持ちなさい。飲まれてはいけません。アリス、二人とも落ち着いて呼吸を整えて。僕たちの後ろに。ありがとう、アリスさん、ユージオさん。アリスたちが戻ってきてくれたが、ガブリエルのこの圧力は相変わらず異常なレベルだ。ただすぐに仕掛けてこないのは、俺たちをもてあそんでいるのか、あるいは他に狙いがあるのか。いずれにしても時間を稼げるのは悪くない。仲間が揃えばなんとか。どうしてここが分かった？さすがにあっさり後をつけられるような仲間はいないと思うんだけどな。今この世界での最大勢力かつ最も組織だった探索を行っているのがお前たちだ。対モンスター戦闘の痕跡、ボスモンスター討伐によるエリア間通行ゲートの開放、他プレイヤーに接触しての情報収集、そういう足跡を追っていけばおおよその行動範囲が見えてくる。その中心付近に本拠地があると判断した。他に質問はあるか？なぜスタッフさんや風花を殺したんですか？どうしてあんなひどいこと。なぜと改まって問われると案外答えにくいものだ。細かく説明しようとすればするほど本質からは遠ざかる。あれは到底言葉では言い表せないような感覚だからな。それでもあえて口にするなら、そうすることを私の心が強く求めているから。魂の味を知りたいという抑えがたい欲がある。そのために、それを味わうために私は存在している。今までもこれからも。さあ、お前たちの魂はどんな味だ？理解する意味も必要もないさ、ネジュ。こいつはただそういうやつなんだ。求め、盗み、奪うものだ。最初に出会った時、自分のことをそう言っていたよな、ガブリエル。それは今でも変わりないってわけか。変わりない？いやいや、変わったとも剣士キリト。以前よりはるかに強く、私は魂を求めるようになった。再び生を受けたおかげで、私は仮想の死を限りなくリアルなものに変える力を得た。欲望に支えられた強烈なセルフイメージ、真意による自称の操作か。私はこの世界で殺すことができ、味わうことができる。ならば求め、むさぼり続けるのみ。風花と言ったか、あの娘の魂は実に甘美だった。繊細で豊かな慈愛と他者を案じる情に満ちた心は、上質の蜂蜜をすらはるかにしのぐ甘露だ。最後の瞬間を味わい損ねたのが悔やまれるな。あなたは。落ち着け、ネージュ。挑発だ。乗ってこないか。隙を見せればそいつの魂から食らってやろうと思ったが、命拾いを。通らないか。口ほどにもないな。ですが、かすり傷をつけることすらできないのか。あれは化け物だ。お前の剣でも大差あるまい。なんだお前、震えてるじゃないか。
怖いのか。エイジ、大丈夫だよ。エイジならちゃんと戦える。ユナ。ええ、そうね。あなたはもう昔のあなたじゃない。何よりここにはみんなもいる。キリト君、全員配置についたわ。こっちはいつでも行ける。お望み通り全員揃ったぜ、ガブリエル。余裕があだになったことを思い知らせてやれ。結構。さあ、食わせてくれ。Jetzt gar nicht Yuki gesehen. Oder habe ich sie übersehen? Ich weiß es nicht. So, jetzt stellen wir mal unsere Gruppe zusammen. Auf jeden Fall Kirito, auf jeden Fall Alice. Weil ich möchte schon sehen, wie Alice Vector verprügelt. Dann würde ich auf jeden Fall Yuki mitnehmen. Und dann würde ich Yui mitnehmen. Yui einfach, weil ich brauche Yui mittlerweile einfach in dieser Party. So als absolute Absicherung. In den Fight gegen Gabriel Miller. Da bin ich mal auch sehr gespannt, ob Gabriel Miller denn ein richtiger Boss wird in dem Spiel. Also sozusagen im Raid-Boss-Fight-Kampf gegen ihn theoretisch kämpfen kannst irgendwann. Das wäre natürlich richtig geil. Ich wollte gerade fragen, habe ich einen Flugcharakter dabei, aber mit Yugi natürlich. Okay, wir haben ein bisschen noch. Komm, Yuki! Zeig ihm, was du kannst! Ich glaube, in Last of Collection habe ich auch mit Yuki dann gegen ihn gekämpft. Weil ich das einfach ein cooles Duell finde, ne? Yuki gegen Gabriel. Finde ich persönlich, ist halt einfach ein mega cooles Duell. Ich meine, komm, Yuki gegen Gabriel, wer möchte das nicht sehen? Meine, der stärkste SAO-Charakter gegen den stärksten Antagonisten. Wer möchte dieses Battle bitte nicht sehen? Nein! Oh, Yuki! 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 Nein! Oh. Komm jetzt her! Okay, nicht so gut getroffen. Aber das ist natürlich auch ein Ausdauerkampf gegen Gabriel, das ist klar. Nein. Wir machen ihm natürlich sehr wenig Schaden, aber das ist auch klar gewesen. Dass der Schaden, den wir ihm so anrichten, nicht wirklich sehr hoch sein wird. Vorsicht, Leute. Nein. Vielleicht sollte ich noch ein bisschen betreffen, ne? Nein! Warum kann ich meine L1 nicht aktivieren? Ich verstehe es nicht. Ich kann die L1 irgendwie nicht aktivieren. Moment. Nein, wo ist er denn? Nope. Nein. Au. Schmerzen incoming. Etze, kann ich die Ernst aktivieren? Okay, sie war noch nicht komplett bereit. So, du willst Alice? Hier hast du sie. Nein. So war es nicht gemeint, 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 so war es nicht gemeint. Aber gut, dass ich Yuki dabei habe, weil sie kann echt halt gut heilen. Guter Damage. Aber ich kann mir halt nicht vorstellen, dass der finale Fight ist, weil es gibt auf jeden Fall noch ein 6. Kapitel. Dann nimm das hier! Ja, gut Damage gezogen. Ich frage mich, ob wir ihn halt jetzt wirklich besiegen können, ne? Aber seine erste Leiste ist auf jeden Fall schon gleich mal down. Ja. Haben wir ihm jetzt... Okay, wir haben ihm gar keinen Schaden gemacht. Er hat sich einfach wieder full heal. Also obwohl wir eine Leiste rausgenommen haben, hat das halt nichts gebracht. Gloria!
ダメージはほとんど通らず。あ、強いね。それも、ただ強いと言うんじゃない。この人の攻撃からは何も伝わってこない。空っぽなんだ。もう足りんな。何？もう少し味に深みのある方が望ましい。さらに大きな感情のうねりが必要か。ならば。やめろ！うわぁ！システムコール、インサレイトターゲットユニット。魔法？いや、でもちょっと違うような。クイネラ、お主。仕方ないでしょ。ここで使わず、いつ使うというの？助かったけど、今何をやったんだ？狭間の空間への放逐、私とおチビさんで準備してたの。宣告話したガブリエル対策じゃ、ヒースクリフからこの世界のシステム構造について助言を受け、わしが術式を組み、戦闘に参加できるクイネラが実行する。その予定じゃった。風花ちゃんとの一戦を参考にさせてもらったわ。あれがいくら強いとは言っても、転移術の類は有効なようだったから。とはいえ、まだまだ未完成もいいところだったのだけど。うまくいったわけではないの？別アドレスへの放逐自体は成功した。ただし、完璧なものでも永続的なものでもない。この空間との接点を消去しきれんかったのでな。そこを察知されればガブリエルは自力で戻ってくる。そのあたり、もう少し煮詰めたかったわね。術式もすぐには組み直せんし、一度見せた以上警戒される。二度は通じんじゃろうな。ごめんなさい。私なんかのためにそんな貴重な手段を。別にあなたのためってわけじゃないわよ。絶望や恐怖は皆に伝播するし、ガブリエルに力を与えちゃうから。うむ、今回についてはクイネラの判断を支持する。あそこで皆の士気がくじけていれば敗北必至。術式の完成以前の問題じゃったね。とはいえ、これでわしの手札は尽きてしまったがな。さて、次の一手はどうするべきか。キリト君も考えがあるって言ってたよね。ああ、なくはないな。賭けになるけど、急いでみんなに集まってもらおう。少し話してみるよ。以上が現在の状況。つまり、あのガブリエルって人を封じ込めはしたけど、完全ってわけじゃなくて、いずれ自力で出てくるのよね。とはいえ、準備を整えるくらいの時間は稼げたし、敵のいる領域ははっきりしている。主導権は取れるな。つまり、勝負を仕掛けるタイミングを定めてこっちから挑むってわけね。うん、悪くない状況だと思う。いつ来るかわからない襲撃に怯え続けるよりはずっといいよ。ただどうやってあいつを倒すのかって問題は残るわよね。霧の樹王、なんか手があんのか？ある。マジか！教えろよ。どうすんだ？それは言えない。は？おいおい、キーボー。正確に言えば、具体的に説明すると差し障りのある作戦なんだ。でも効果は保証する。
ずうずうしいけど、みんな俺を信じて任せてくれないか。もちろんです。うん、いいよ。まあお前が言うなら仕方ねえか。こういうところで信頼を裏切らないしね。ユージオに同意します。指揮官の指示には従うよ。その方が面白そうだしな。いやいや待ちたまえよ。冗談じゃない。どいつもこいつもおかしくなったのか。あのガブリエルとかいうやつの強さは見ただろう。そもそも戦うこと自体が自殺行為じゃないか。なんでそんなことに付き合わなきゃならないんだ。キリト君には何が見えているのか、どんな策を用意しているのか、私は興味を覚えるが。殺されるような思いをしてまで知るべきことかよ。忘れたんですか先輩、この世界では死が限りなくリアルな。それが何かの障害になるのかな。いずれにせよ死の危険性があるのなら、何かを知らないまま死ぬより知ってから死ぬ方を選ぶというだけだが。しかし、君は違うというわけか。俺はむしろキリトが仲間を巻き込んだ上でしくじった時どんな顔をするのか見てみたいがな。本当に手があるんでしょうか。ステータス差は圧倒的。システムがロックされている以上、管理者権限も行使できないのに。ネージュ、君はどうする。できる範囲でいいから、戦場の把握や指示伝達を手伝ってくれると助かるんだけど。行きます。どうあれ、皆さんを危険にさらして自分だけ安全な場所にいるわけにはいきませんから。やったな、みんなのおかげだぜ。Jetzt erfahren wir es also noch nicht. Okay. Wichtig aber schon mal, dass wir den S-Rang erreicht haben. Und wir bekommen Level 19er Waffen. Aber krass, einfach mal zu sehen, Administrator und im Grunde genommen auch Cardian arbeiten mal zusammen. Oh mein Gott. Und dieser Brustpanzer, den kann nur er tragen? Okay. Aber dieses Horn kann sozusagen jeder tragen. Okay. Ich dachte, dieser Panzer könnte jeder tragen, aber anscheinend nur für Egil. Also nur Egil kann der richtige Gott werden. So. Und es geht weiter mit Kapitel 5? Okay. Foreshadowing, Egil, neuer Antagonist. Ja, das ist auf jeden Fall der Fall. Okay. Was, wir kriegen einen Moment, was? Wir kriegen einen Heiligenschein gleich? Oh mein Gott. Okay, wir kriegen... Okay. That is actually weird. Wir bekommen gleich einen Heiligenschein. Den können wir Yuki und Yuji auf den Kopf setzen. Okay. So. Plot. Kirito stirbt XD.